Duh, Boy, lu ngomong-ngomong kagak main bola lagi, duh, di lapangan, duh. Banjir, Bang. Banjir. Iya, Bang. Eh, emang kagak disedot apa? Banjir. Tahu mas males warganya, Bang. Pada males kali ya. Iya. Pada mau main doang. Iya, Adain kerja bakti iya. biar pada bisa main bola lagi. Biar pada sehat ya. Biar ada kompetisi lagi. Ya, Susah, Bang, udah, Bang. Susah udah ya. Udah pada mencar. Pada mencar di satu itu udah pada susah ya. Susah dah. Teman-temannya. Iya. Midun mau dagang apa lagi tuh, Duh? Tuh, dagang apa itu dia? Duh, tuh nyaut dah, Duh, kalau ditanya. Iya, Lu dagang apa itu dia? Takoyaki, Bang. Bang, itu dagang apaan, Bang? Dimsum. Oh, dimsum. Yang direbus ya, Bang? Iya, direbus. Lah, itu namanya cowok kayak cewek, Bang, itu rambutnya. Ini maksudnya lagi nyeloteh aja ini, Bang Duh, ya enggak? Iya. Biar suasana enak, emang kopinya kagak ya. Iya. Emang lagi susah banget sama nyari duit ya, Bang Duh, ya. Susah, sulit dah. Kerjaan sono kemari susah banget nyarinya, Bang Duh, ya. Saya susah. Iya, coba-coba ngadu nasib, kagak ketemu lagi. Dah. Saya. Nyolong sendal di masjid takut dikebukin orang ya. Iya, Aldi pernah tuh, Aldi. Pernah dia nyolong sendal tuh? Iya. Eh, buset, lu benar di, pernah nyolong sendal. Enggak, Neng. Katanya sama orang-orang yang ikut, Bang. Lah, orang-orang ngikut, perempuan apa laki itu ngikut? Laki. Eh, buset deh. Untungnya laki. Untungnya laki ya. Eta bisa ada ah, Ali dah ah. Lama-lama lu belum mandi, lu mana di, lu gusang banget muka lu. Belum, Bang. Lu emang apa? Biarin mandi kagak mandi sama baik gini. Sama baik gitu-gitu aja ya. Ah. Iya. Yang penting nikmatin aja hidup ya. Iya. Yang penting mah kita bisa daglok bareng ya, Bang Du, ya. Iya. Ngopi bareng, enjoy bareng, ketawa bareng. Au! Pak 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 pak.